talou Pu Paogou Haokip hi Late Pu Doulhun Haokip le Pi Bungkhoneng chate lah a athum channa ahin, 17/10/1968 kumin ana pengin ahi. Ama hi mi kitah, mi lungning tah le mi gunchu tah haosa khat ahin ahi. Pakai a kihetchetna anei toh lhonin, 10/4/1985 kumin Pastor Lenseikhot in twi ana lutin ahi. 1992 kumin hinkho a inchen semkhompi dingin Pi Tinkhokim toh ana kichenge. Pathen goupeh Pathen, Pathen goupeh chapa khat, Pa Lhunginthang chule chanu khat nungah Nengpilhing aneije. Mipu dihtah ahina tupa ni le tunu khat aneije. Pu Paohou hi houbung le khosung ngailutna neitah a pan hin la jing ahi toh lhon ahin, 2013 le 2014 kum ni sung hin houbung secretary in ana pangin, chule Saitu Villages Council Vice Chairman in jong kum 10 ana pange. Tahsa damlouna ahin nei tah jeh in date 9 February 2025 ni hin NEIGRIHMS Shillong muna hospital hi ana jonin, aoldom jeh in inlam ahung kile kit in, hinla phat chomkhat jouvin ahung netkhoh kit phatnin, Guwahati muna GNRC Hospital muna ana kijen kit in ahile, hiche muna chun liver cancer ahi ti photchen ahung hitan, adamna dinga lou le ai jat chom chom in ahung kijen in, hinla Pathen thutep dungjuijin, 23/7/2025, 1:30 AM, tu jingkah matah a chun angaichen dalhan tonsot a choldo ta dingin Pa koma ana che masa tai. Hiche hi ama hinkho thusim chomcha a hung kitahdoh chu ahi toh lhon ahin, tuin program hi ana che tau hitin, Pastor Pu jong ahung lhun toh lhon ahin, tua hin Men Department Chairman Pu Paojang, ama in phat lhandohna in neipeh ding uvin phat kahin pe e. Ahinga, panpina thu mu hite. O loupi pen, kahin theinau le kadam theinau. Nikho le phat, pipi va ka Pathen nei jin na min loupi kahin thangvah uvin ahi. Amen. O Pakai, tujan, pung khat makhai don a, ahinkho na lim ta Pu Paohou. Lungdapsa ka Pathen, tuni nikho a mihing le mithi umkhom thei talou kahi jeh uvin, ama kalhahdoh na ding uva program te ho kahin sem ho ka Pathen, tu phat na hi kahin pat ding u ahin, apat na pat ajo chan geiya hi, nangma Lhagao Theng thilbol thei thahatna kalah uva hung kilang dingin nanga katao u ahi. Chule nalhacha pu ahin, chule conduct pa ahin, chule mipi te ho kahi uvin. Hiche ka program te ho, ho damsel a kajo theina ding uvin. Gu a kon hihen lang, hui a kon hihen lang, leiset boina, hahsatna, hung lut ho toh gamla tah nei chom khan uva, kaphat te ho hi damsel a kachai theina diuvin, nangma in nei panpi tauvin tia, tu phat kahin pat ding kon uva, napanpi ngaicha a, tuchang hi ana che eingailu, eilungset u, ahing jing ka Pakai Jesu mina kathum u ahi. Lungmon umtah, lomtah a phat ijakai in lhandoh peh u Men Chairman Pu chunga kipa thu isei uve. Tun program ana chal tautin, houlimna a ana chal ding ahin, apatna in insung mite a kona houlim phat ana peutin, insung mite ahoulim nom chan a dingin phat ina pe tauve. Keng le kang a hung kalson, ja umtah, haosa upa ahin, chule nu le pa, pi le pu te ho. Tuni upa houin ka u hin kitang kati. Ei dalhahna chung uva, hitobang te ho a nei hung lhahpi jal uvin, na chung cheh uva kipa thu sei jou lou kahin sei masapen in ahi e. Saitu chen dan hi kahet khamkham, ga sei masa le. Ipi dinga kei insung mite a kahung limdoh masa pen ham ti chu kaga hilchen nom in. Tehse hon sei le, Saitu hi Pu Vumlun le Pu Sunchung. Pu Vumlun chu hi a le, Saitu te Pu Dongmang, ama bahkai chu hung hita in, abana keiho hi Sunchung, Bongpi te chu kahung hiu ahi. Chua hi Pu Sunchung chun, koi ahinam, iti a le, Pu Mangkholun ahingin, abanin Pu Dempau ahingin, abanin Pu Khatkholeng ahingin ahi. Kei hi Pu Mangkholun a dinga chu, ami upa, insunga dinga mi upa chu kahung hita in, Pu Mangkholun chilhah chu kahung hi in, tunia idalhapau upa ho hi, Pu Dempau, ama sun le pa hung hi in, chutah le, Pu Khatkholeng sun le pa chu hung kiti a le, tua Lamka a, Leiyang khopi, khosatpa khu, Pa Hemsei khu ama khu ahi in. Kaga gel a le, tunia, upa hon, eidalhah u hi, ahi din, hinge, insung mite ding, atah le khosung veng sunga dingin jong, hom hao chu um lheh nante ahi tin kaga gel a le. Kei jong hi kapa in, eina dalhah a chu, akijinei vanga chu imacha helou, na kihi ahi. Saitupa in, hausat chu eipeh uva hi a le, ti a chu. Kibol thei, kisei thei, ana kihilou ahi. Ama hin, phai hitah ta, hoilai hitah ta, office dung hijongle, ama hin, eina pui lele jia, keini hi. Kana kilhon lele ji hon a, bol thei thei kana bol ji hon ahi. Kaga gel a le. Tunia ama in, thu la helou va, eidalhah jeng u kagel a hi a le, kapun lheh jengin, hom hao um kasah lheh jengin. Atahbeh a sei dingin, upa ho hi, ajo a ahin sei masa hon, ahin sei tau. Mipha ahi. Mipha, kikhit, inchen mi, inchen ding chu igot jeng ahi. Sum jong chu siki jong, alem a phan lou ahi. Tunin kavet na hi a le, a inchen jong mi bang bang ahi. Hiti ho hi, tunin, chapa Lhunginthang in, napa nu, napa panmun nahin pan ding ahin, nahung pan ding ahin. Chapang cha nahi nalaiyin, kei jong, napu Dongthang in eidalhah a chu chapang cha kahi, ahin. Koi toh nakitho da ham ti hi kagel a hi a le, kei chu kanu toh, napi toh, ahi te kei cha kana kitho e. Mi tampi um jongle, kanu ama sei chu kangai. Ahin, keini nucha hi abang le, kakinah ji hon abang le, kicham ji hon. Hitia chu ahivanga chu kanu hin thil eihil thei ahi. Hia chu nangin, nanu toh nakiha houlim ding, inchen louchen, ahi te kei cha nangin lunglen tah a, napa pu ban hi nahin pu ding ti hi, napa lung chunga ken jong seithei hilou, nang kaga tilkhouna ahi e, Lhunginthang. Tun jong, houbung a dingin, treasurer in napangin, kineppi um tah chu nahi nai. Thu kajah a le nanun jong nakisonpi mama tho nan ahi. Jongle, nahung lhahsam ding ahi, nanung keu ahipon, napate tamtah um nalaiyin, napa neote ho. Khosung nei jong nahin. Hia chu, lunglen tah a, na nahin toh ding, lunglen tah a, inchen nahin kisem ding ahi ti chu, kasei nom ahin, Lhunginthang dinga. Tale, kanu Kim, kanu Tinkim, upa ho kati vanga hi, aloinu, henu kati kim ahi. Kei dinga chu, kanu ahi kim e. Hini, thohhah nante, koi dinga kasei bai hita ham, hijongle. lunglen kipe in lang, insung na chapa toh, na mo toh, phatecha a, lhasam lou hel a, phatecha a na hin vetkhol ding uvin jong, nang jong lunglen hung kipe in lang, Pathen a hung kingai jing ti chu, ken jong ka ga sei nom ahi in, starting le, upa ho, masanga ina bol jiu, insung mite in, i bol ngai khat mo jong aum e. Hiche chu, tuni kah chun insung mite ka hung kihouto uvin, tunia hi insung mite in, nang hi ngailutna neitah a, vohcha tuh sagi a ka hin khosa nahiu ahi ti jong chu, ka hin sei lou ahi in tin, thusei jong ka them poi. Ipi na chu hile, tunia hi amasapen a insung mi a dinga ka hung dingdoh hi ipi ham iti a le, kei hi bongpi a dinga chu mi upa pen ka hi jeh a chu, seithei nan seimo nan tia chu, apatna pen a ka hung dingdoh ahi in, hichan chu ka seina hitante, ka seikhel uva le, leng ngaidam in ka kipah e. Amasapen pen in, tuni i kho insung mite a dingin lunggimna le kisohna kana hijongle, i lungmon sah thei diu le, i luppi uva hung kalsong ho jouse hin, chule angsung gamsunga haosa upa ho ahin, chule kin thempu a, ei panpitu pa jong pa thu ven kan phung kit ahi. Tunia ka seinom chu ahile, masa seithei jong kinei poi. Hen lang hijongle, tunia thipa dinga hi, kei a upa ka hung hi kit in, chapang hijongle. Ka pa te ho hi, mi li ahin, mi li lah a chu kei hi alenpen pa cha chu ka hung hi in, chule, mi tua hi kei noiya hi mi thum hi kikhai kit a, kei hi kumpipa koma kikhai kahi. Hijeh a chu insung thu, hiche lou nom kha diu ahile kan neokhat insung thu hina kan sei hin tin. Chuteng tah jongle, upa ho hi, ima kahi lou vangin, in pi jin. Tu chung adammo, amasapen a hung doh jong chun, amani ngai tan jin. Kei hung hen lang taona khat beh ei neipeh le, adam ding kagel e ti phat in, hatmo ding u hi vang chun nilhah khat hi kaji kachate toh kache. Maicham kaga sempeh, kajan tou ahile, kadam chom chom imang tin. Hiche chun kakum suh kit uvin, phat seh a, insah inlanga cheng khom kilou jeh in, khochung vengchung ma cheng kihi in. Hijeh chun phat seh in, ana kive jou jing poi. Avel che kit uva hung doh in, alal thim kit tai tiu kajah phat uvin, jan khat chu ka inko uvin kaga che kit uvin, jan pung 2 chan kaga toupi uvin. Hichun, in tum sung che, akihi jeh chun boina, insung boina jat chom chom kinei jeh chun, hichun lunggel bang pen jong akitoupi jou pon, akive jou pon. Hijeh chun, pa ho jong thaset dan tin, chuteng tah jongle, insung miten jong thasetna nei jelpi lou diu ahi ti chu phat chomcha kahin nei chan tante, kakipah e. Amasapen pen in, tuni nikho a, hiche inneipa upna a, ngailutna jal a, jet le vei, sah le lhang a hung kalsong, u le nao, nu le pa, pi le pu, haosa upa, nabonchauvin, khat chang cheh in chibai kabol jou pouvin. Insung mite jouse thalheng in nabonchauvin salam kahin bol uve. Phat dang lai chun i u uman, i pa uman tin, i seinom um jongle ti chun ani ki-ong ot jin, ani kisei pon. Hijongle tuni nikho a hi ucha pacha phatpi chu hung kium jongle, tuni nikho a, amollem hiche insunga, inneipa, amollem pa dinga, pakhat lha dinga chu keima hi, Anaopa, anoiya ti ding kahi ta. Pasal lha a chu sei kha le. Ka kah hon ahin, numei ni aum in, Pu Kimkhoi ahi in, Pu Lhingjahat ahi in. Chutah le, ama chunga hin, Pu Lhingkhoi ahi in, Pu Hatkhoni aum in. Numei li pasal li hi. Kanu le kapau hin, numei li pasal li eihin. Tuchan geiyin molmo tah a hijongle, tu phat chan geiyin damin kana um nalai uve. Ahinla, tuni nikho in, achunga um jongle, ama hi, hiche insung, kapa Doulhun le kanu, amani lha a insunga dinga hi, ama hi, mo hinkho, apa thakhel, anu thakhel, ama in, tunin aman, imu lem san tauve. Mihem hina a igel a le chun, hahsa kisa in, ajeh chu. Mihem hi, mihem hina a, tonsot na kimu kit talou dinga kikhen kina kisam. Ahinla, imacha bou kikhen. Hilang chu khat in koi tang kating. Ka upa hi. Ahoulim masa hon ahin seiyuvin ahi nai ama hi. Insung mite ho a, achenpi ho hi. Iti asei diu ham ama hi. Good boy chu hi jing ding ahi ta. Pu Paokai Parliament a, good boy atiu chu ama hi good boy ahi. Atamjo. Ahe jousen bad boy ti ding hi kaha ta se. Hi pha ma chu. Hichun hilang chu ha sei da tang kati. Adammo adei se hi. Ama jong chun asei masan ahin seiyuvin, jen thei chan in. A u anaote jong soh louvin. Aman ajen thei chan ahung kijen in ahinla. Isei bangin thi le hin kiti hi, eima khutna, eima bol thei umlou ahi jeh in. Ama jong kagel a le, damdoh kit ding phat chomkhat cha chu angaicha lheh jeng ahinla. Hiche chu aphat hung kile hitan tin. Ama Guwahati a kona ahung vailhun ahi. Ken jong sei ding kathei pon. Bol ding jong kathei pon. Hatmo lhasam tah a ka u lhamonna ding hin thu chang khat beh sei ing kati, kati. Maicham khat insung mite toh chun katungdoh uvin phat ahung kah lah khat chun kasei ahi. Hinkho kit hi ihon, samdang khat cha la, ikan, ibon, ibon. Dam jong nadam ding ahi. Tunin achaina chu Pathen khut a um ahi bou. Hichu imacha ding neo neo nanei lou ding ahi. Alangkhat Pathen in pha asah le nadamdoh ding ahi. Ahilou a le, pha asah lou a jong le, lungneo lou hel a, nakisan thei ding. Tichun kei jong kahet kham kham chun sei ding jong kathei lou tichun, maicham khat chu kasem. Ama jong akipah thei ding. Hiche chu, ken ama kathei kham kham a, katilkhouna chu ahi. Ama hi inchen ngailu kiti, mi jousen inchen ngailu, ama hi kikhit ahi jon. Jangboi in ahin seina. Akikhit jeh chun, kavetna le, sum le pai ahi jong chu aphat cha ahi, phatea ahin kijen lou hiding in katahsan. Tun kijen tange ati a, akijen phat ahin kile kha hi tin, hiche chu aphat kicha le, cho jouse. Kagel jeh a le kei jong alai kijot pi asoh pi kakon thei. Kalai ana ti a chu, tah kaka a jong chu aphathem umlou khat ahi tah chu. Chutah le kalungmonna khat chu, aman jong, thuna kipat chun aman jong, ipi le kadam ding, kadam lou ding chu Pathen khut a kangam le tai ati, kalung among e. Chukit le, jan hi khat vei ni cha chun, Pastor pu, kan Pastor pu. chu het ding kahin pouvin, ahinkho hin ahoulimpi in ama houlimpi thei chan akihoulimpi in ama jong asei chu ken jong kaja in. Mihem hina in hinkho nom jong tampi kana mang in. Pathen a dinga adeilou ding tampi kana bol doh ding. Ahinla tunin kisihna phatah in kanei ati in, hiche asei jai chu aman jong tunin Pakai kahuhhing le kalengpa dingin kakisan tai ati chu pastor pa koma asei in, hiche chun kei jong kalung among lheh jeng hi, tunin ka u hi kagel a le adammona te ho chu akivetna le akive jou pon. Ahinla imacha bol ding akithei. Langkhat a ahi nai e. Sum le pai a cho thei chu alampi pi um tin ama chu dam thei ding. Ahinla hiche chu ana hi tapon. Hichun tuni nikho in angailu jouse tuni nikho ama hi phat chomcha dam nalai le ti hi gel soh kei. Ama hi aphat chu Pathen in atep peh e ti ding him ahi tan tin. Hiche langa hi sei a le jat chom chom kisei na jong um in, ipi le Pathen in pha asah a, aphat chu lhung ahi tai ti chun kala ngai jeng ahi. Ama hi inchen angailut dan dan chu kavetna le tu khang hin ahao jong avai jong akihe tapon. Ama hin akikhi dan dan, sum le pai a-it dan dan chu aji acha adammo a, ahithei le ani mo damdam le ti chu ama hin hita chu ani thoh damsah jing jong tampi um ahi. Ama adammo jong le ahi ti chu ama chun ani um e. Totna tabang kisei le sum le pai a-it dan dan. Chanu nengpi hi aneo lai ahi. Chang kucha khat toh ahin kut khom le achang ahung kitah lhah phat chun naosen chu ahih lhah sah, achang chu akiman. Hiche numei lheng in ani atah tah le ama hiche geiya chu kikhina hinkho amang in, amasa in sei bangin akikhi dungjuiyin kei toh kakitekah le ama hi ahi a kipat koima cha koma hotto ve sin ahi. Hichu a inchen a ngailutna thu kasei ahi. Achaina lang sei tang kating, tujing tujan kagel a le adammo abeiset chu pasal hin ucha kihi vangin isei dan kingam sum tan jong akikihou thei pon i katiu ham. Akimuda jong akihi jou pon. Nge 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 kikihou thei behseh. Atamjo hi kajite ho hi spokesperson a kapansa hi. Hichu abesui ding a kajite ho kachuti peh to. Tunin aneo teni aum pon. Kei noiya pa jinu hin anei hi ama naosen toh kisim. Ahivang naosen in a dalhah thei thei in adalhan. Kajite kan pachatna ahi. Ngailutna neitah in ajo kham kham asin le. Kakipah. Kalung kalhai. Kikah le apen pi. Mi hon chun akhohsah lheh mama. Puia apulah dihset uvin. Ijakai, chutah le, atun jong maicham, kasin, katute, kachate jong, ani um pouve. Keiho hi, mi lah a jane jong khatcha ka um pouve, houlim them jong ka um pouve. Ami mo kahiu ahi. Numei ho ha phal thei a, pasal ho hi, mi lah a houlim thei jong ka um pouvin. Ahinla, tute chate hon eingailu uvin, kamitmo na jouse eisep. Hichun, amaho chunga kipa thu kapoh. Hichun tunin, he u, he pa jong, he nu jong, kham kham a hou a, Nang jong tunia Pathen le pastor pa a na kisihna te ho na sei lou a, nangman Pakai Pathen na kou a na bel ta hi. Tunin nang jong lam dik ding adam lai chan in nang le hepa lhunna mun ding chu kahung lhunna ding chu keima a ko a kan ko chu a chan sei kit ni ko ngai ko. Hitabang phat pha eipeh uva, amasapen pen in Pathen kahin thangvah in ahi e. Ajeh chu, eiho, ka kannau, ka genthei nau nikho a, neihung lhahpeh uva, neihung kalsonpeh uva, hilai muna kimangcha, ikimanchah khomna te ho hi, ka kipah in, nangho jal in avel in Pathen kahin thangvah in ahi e. Tuni hi sei ding jong kahepon, amasa a hin sei hon, sei ding jong phabep bep. Insung thudol ahin, avan goupu adammona, athi dol, eidalhahna dol ho ahin sei tauvin, thu tamtah chu hin sei tapong kating. Tuni nikho a, hilai muna eihung kalsonpeh u, i pastor pa ahin, chukit le haosa ho ahin, pastor pa jong kin thengbol thei dinga, keiho kin a ahung kimanchah thei jeh in, ama jal in jong Pathen ka thangvah in, chukit le haosa langa aloi apai, chukit le lhang sunga lamkai cheng ho jong, nachung uva kipa thu kahin seijin, chukit le ama dinga aloi agol, lhang sunga akingaipi, akivoppi ho jong, sopi u le nao, phabeppi namai u kamu in, nangho jeh in jong kakipah in, Pathen kahin thangvah in ahi e. Chukit le, ka umna muna ka um in, ka um chu ahi jengin, salam jong koimacha kabol pon, tuni in, hung dingdoh a, mun cheh a chu salam hung bol ding ahin, tuni nikho phatna, ka lhahsamna le ka lhinlelna ho kingaidam u hitin, adehpi pen a, Avan goupu, ama hi, aphatna le, ahilou le, mihem chu, apha e iti a le, aphat mo nang chu um ahin, ahivanga, ahoulim jousen aphatna jou, aphatna ngansen isei uvin, aphatna langa, aphatna lang chun ajo ahin tin, ama hi, hesoh kei uvin mipha ahin, inchen ngailu, chukit le, ji le cha ngailu, thu tam seilou, ti ho chu adih soh kei uvin ahi e. Hiti hijeh chun, tuni chan geijin, keiho jong, ama jal hin, inchen hamham in akium in, tua kamu diu hi kagel a le ahahsa in, ipi hile, Pathen sunga chu kahung inchen diu ahi maijin, damtheina ding hihen lang, ka inchen phatna diu hen lang, ipi hijongle, tuni ahung kikhom ho, sopi u le nao chengin, nataonau din jong hin geldoh uvin ti chu kahin seinom in ahi e. Chukit le, tuni nikho a, sei ding jong chu tamtah kahe hih in, seisa lah a lah avel vel a sei ding ahi jeh in, adammona, akijenna, ka u Doukhen in ahin seitan, chukit le insunga naote hon jong ahin sei uvin. Tuni hi Avan goupu toh hin, ikikhen nikho hung hi ding ahitah jeh in, hichena a hin, kin thempu a eipanpeh diu pastor pa, aman kin thengna atohna ding ahin, insung mite hon peh ding jong kanei pouvin, ponsil khat kasilpeh nom uvin, chuchu aman jong kipah tah in eisanpeh uvin tin, hile ti chu kahin tepna ahi e, a-eng pa. Pastor pa chunga kakipana khat chu. Jan hi khatvei ni hita, khatvei ni masa hitam khat chun, Avan Goupu hi adammona hi akino jep jep dan in kahet phat uvin, aboi jep jep phat chun, het de kan pa toh kachapa ana kihoutoh lhonin pastor pa jong ahung in, aman jong jingkah matah in ahung in. Hiti chun counseling ti ding ham abol in, Pathen thu an akihoulimpi in, Pathen in eingailut dan ho, nangailut dan ho ti ho, thucheng ho akihoulimpi in ahile ama jong lungmonna anei je ti chu kahe uvin, keiho jong kakipah uvin, Pastor pa chunga jong kipana avel in kahin phong kit in ahi e. Chukit in hiche Pastor pa ache doh doh nilhah langa pat chun anat ni ahung kino in, kho ahet lou ho, amot amotna ahung ham. Hiti chun ahung khoh jep, ahung khoh jep in, jan lhah a chu, ta chu, gel phah lou beh a, nahan lang jong le phat chomkhat beh kium intin, kium khom, kijen nante, kijen toto nante ti chu ahi in, ahivangin eina dalha tauvin, Pathen in ahinkho atepina, anikho le aphat chu lhing ahi tan tin. Kitho lal lheh hen lang hijongle, Pathen thutep chu eima in kipel thei lou hi jeh in, ama chunga thina hinkho ahung lhung tan. Ipi hijongle tuni kho a, lhangsung mi, houbung mi, keiho kamit sin nau, kakah nau nikho uva, neihung lhahpi uva, neihung lenkhompi uva, neihung toukhompi nate ho, keiho in alethuhna ding imacha kanei pouvin, Pathen in nakalsonna u, natha najung te ho, neihung lhamon te ho, Pathen in nachung cheh uva phatthei naboh hen ti chu kahin seinom in, chukit le, khosunga hi haosa, aveng venga hi sagi um ahin, tuna umlou pa, kuma hi. Tuni ama alung um pet in, ahaosa chankhompi ho, aloi agol te ho, ama mina ponsil khat khat neiga lahpeh uvin lang, neiga sanpeh uvin lang, ama min in neikichinpeh uvin ti chu, insung miten kahin gong uvin. Chujong chu kabepa chu khulanga, kabenu le kabepa aboi jin, keiman hin bol tang kating naote toh. Ponsil ihung lahpeh dingin aban ban in haosa ho neihung peh uvin lang, amasapen in ka u Tongmang hin lang, ka u Tongkhao hi in, Simtol pa hi in, Saitah, ka u Tongmang nang hung in lang, ponsil khat neihung lah. Champhai, Champhai a haosa pu. Jangboi. Silen nu jong. Haosa aban ban in hung la. He kim um lou ham Silen nu. Hung la. Adih adih lou jong chu kahepon, alung um pen in ahaosa chan khompi ho chu pon khat khat ga kisilpeh le akilhah nau dan a chu kahin gel uva, insung mite ho chun kahin bol u ahin. Tuchung apu Pau dammo a insung mi kilhasam henlang hijongle, khosung mi houbung min eingailut nau, aloi le apai te hon eingailutna te ho hi, adamlou pa ngailutna te ho hi akidang kasa lheh jengin. Kahung lhun uva pat in khosung mi nilhah seh le eitoupi uvin. Akhut akeng meh ding, ajen ding, atute sahlanga ho ahi, nilai a ho ahin. Nilhah seh le katou khovah vah uvin, eitou khovah vah pi uvin. Kidang kasa lheh jengin, apu Pau ngailutna te ho hi. Achukit le, jan lhah jengin jong, tichun kaboi laitah uvin, atute adimset uvin, atuten ameh atoh, akou atoh, hibang seh suh uvin, kavetna le kalung among lheh jengin, tuchung napu Pau najen nau le nakhohsah nau, sum le pai hihen lang tha le jong hijongle, napeh nate ho, najen nate ho, Pathen in phatthei naboh soh kei u hen, tute ho jouse ti jong chu kahin seinom in ahi. Sei ding jong chu kahepon, kadindoh a le kalung amang jengin. Tuni khophat na kakipah e ti kalval thina chung hijongle, sei ding jong chu kahepon, kakipah e ti kalval sei ding ka, imacha jong chu kageldoh thei hih in, ahung kikhom sopi u le nau, nachung cheh uva kipa thu kahin sei in, ahi e ti chu. Molmo tah hijongleng, kahung dindoh a, kahung houlim ahin. Seikhel seival um le, kasei dinga kilom tahtah kaseidoh lou dimset intin. Ajeh chu, insung mi kahung ha houlim jeh u chun, kei jong chu abong abai jin kahin sei jal le. Kaseimo bel bul jengin, ilah khom khom uva phatna lam lama chu neilahpeh diu ahitai je, tuni nikho phatna, lai muna kihoulim hih henlang hile, khonung le kisih intin, kidingdoh hel kisih intin ta chu molmo tah a jong kahung dindoh a, na angsung uva chang khat chang ni kahin sei ahin, kaseina lah a, kasei lhinglel, kasei khel um jongle, nahon jong neingaidam inlang, Pathen in eingaidam tauvin ti kaseina hichan chu tan. Pathen lungset na ichan uvin tuni kipa nikho hi hijongle, hitabanga sopipa, anaopa thi chungchanga, aphatcha a i pastor pu jong ama kin bol dinga ahung lhun thei jal in kakipah in, ama janpa Pathen kahin thangvah in ahi. Chule, jet le vei a sopi u le nao, haosa upa, chule Pathen langa natong ho, mi tamtah in hung uvin, hitabanga i Bible u thu toh kitoh a, genthei lengvai natote, akisohte lengvaite, tunia hitabanga neihung gelnatpeh uva, amun le aphul a hitabanga alung i-op thei jal un jong avel in, nangho janpa Pathen thangvahna kahin pe kit u ahi. Sei ding jong chu kahepoi, hinlah kipa thu chang khat khat cha jongle kahin seinom dia chu kahung dindoh in, ipi hijongle, hiche kanaopa Paohao hi ahin sei masa hon, kajipa ahin, chule u le nao, naote ho chengin jong ahin sei soh kei tauvin. Hijongle, ipi hijongle, katahsa maimai a kadindoh a, mipite, nangho jal a Pathen thangvah ding chu kadei a kanop jeh a chu kahung dindoh maimai bou ahi. Ipi hijongle, hiche Paohao hi aphatna thu ho jong ahin sei soh kei tauvin. Hiti chu ahin, mabana a inchen akhosahna diu chule aveng sung ijakai te ho atu acha, Pathen in amapui jingjing na dingin, tuni kho a chilai muna hung kikhom te jouse sopi u le nao te, amauva dingin jong Pakai minin maicham sem phat u le, taona a kop jing jing ute, ti chu keiman chengcha khat cha jong kahin seina tante, kakipah e. Tuni nikho phatna, kapa vuilemna dinga hung kalsong pi le pu, nu le pa ho hi. Kipana sangten kahin phong e. Kapa jong hitia aumna hi. Hitia aumna hi kalungna chim jep pon. Hithei hen lang, ahing lou ding thotho le chomkhat beh eiumpi nalai leu ti chu. Keima lunggel hijongle Pathen in aphatcha kilah tai ti kati doh nom in, adam laijin, adam laijin ti chun, huin kai ti ho, lhagao lam ho hi, Pathen thu a kisah boi ding ho hi, ani lhasam, ani lhasam na hijongle, hung dam uva pat na hi, Pathen a kigel lhahna kibulphuna hi nei a, adam jongle Pathen a hin, kati jongle Pathen a kahi tai ti, anti thei jeh in kakipah in kium. Jan lhah, jan lhah a, akichai ding chu katahsan pon, keima kakisih pon, ama Pathen kakihoupi man pon, hitia gangchal a akichai ding chu keima katahsan lou jeh. Jan lhah chun, ti chun gel phah louvin, imacha sei man louvin, aman jong imacha eidonbut man louvin, akichai kei ding hin, hiche lang hi kana het khah lou jeh in kei dingin ahah in. Hijongle, hiche leiset chung hin, jong thi tah jong, hitia chu het man lou kah a hinkho kichai ding, kum 70, 80 hung lhung pai ding chu akihe man pon, hijongle, avan gam a, hitia kichai ti neilou, Pa koma choldo ding bou hi athupi pen hijeh in kapa jong, Pathen in lah phat chan a lah tai kati doh nom khat chu lungmong sel in, Pastor pu, Gambih Pastor pu in counseling alah bih ho a, ama hiche ma jong chun kakigel lha nai ti vang a um chan chu kave in, ahi, kichen chan a kigel lha lou chu kahe. Hijongle counseling ahin lah jou a pat, semthahna, tahsanna nei a pat chun, tahsanna dihtah anei tai ti chu kei jong kamu chen thei in, chua pat chun ani ni in akum a timing jong ven chin alal cheh cheh jeng in, hichea, hinkho het man lou a hung kichai hi, hiche hi, kasei ding jong chu kalhoh mo, kaban jop thei pon. Hijongle, jan hi, kapa hi, jan lha a, ama, keima phot angsung laitah a, akisa chan a, amit sin chu, kei jong, alang khan kagel kalungmong in chu kit le. Tu hung dingdoh lou ding jong chu, hin phat kinu ani jongle. Ajole, kapa mel kana mu lou ding tah jeh chun. Ajole, ajole kisih kha ding ta. Hung dingdoh in chu kit le. Kajan sung uva, kalung lhai louna, Ka jan u aman thing asah louna, agelna ana um kha jongle, achunga ka jan na ti a, ahin lom kha jongle ama in, ka pa in alung chunga ngaidamna, ngaidam pen tia, kei le chapa hung kimo tauvin, ichan chu tante. Insung mite abanbana houlimna chu ngai tauvin, tua hi abanna cha lou tin, pute phat hung hi ding ahin, pute chu hile, tunia athipa ka pu Paohou, ama pute hin phat ana lah ding ahitan ahi, tun amaho phat kahin pe e. Amasapen tah in tabang Pathen lhacha ho ahi e. Hitabang kin a i hung lhun diu, teng le i vai lhun diu chu ka tahsan. Hichun amaho jal in jong Pathen ka thangvah in, amaho jong jana sangpen kahin pe ahi. Tuni hi ka ngaito na hile, hoiya patna, hoiya chaina ham ti jong chu ka gel thei dih pon e. Ipi ham tile, tuni adol tah chu hile, sopipa, kon ka sei ama hi um le ka dei hi. Ama um talou jeh a chu kei hi, ijamtia kon khat loi sin nahet mai thei u ahi. Hello, na tam diu ahi. Kei hi kahi a le, ka min chu Jampao ahin. Bungbul a kana um in, Bungbul a kon in Tiphaicham ka upa in, kho ana sem in. Ka u jong chu nahet diu ahin, ka u chu hile Thangkholet. Amin lhem a kou chu hile Thangneo ati u ahi. Hichun ama um talou jeh a chu, tuni thilsoh chu ka ngaito na hile, sopipa Lalbung a um, Mangthang ahin, Lhunlet ahin. Kei tuna hi Thomjang, L Thomjang a, jani thipa te insunga che ding kati ahi. Ahile, Mangthang le Lhunlet in phone phat na chun, tuni alou thei lou ahi, nang nahung lou lai thei lou ahitai ti phat na chu, kei jong kiding chang lou a chu, ka mounu toh, teni toh kahung un ahi. Hichun sopite ho, tuni in thina kiti hi koiman apel thei lou ahin. Tu hoilai lai jong thi, chule pute jong thi, chate jong thi, mi jousen thina kipel thei lou ahi. Kaseidoh nom pen tah chu tuni a hi, chulai sopipa hi, katupa ti taute, Hauhau hi. Ama jong eihet lou mai thei, kei jong kahet lou. Kakah lou hin kahet khelna, kahet to louna, kalhasam lou. Ipi dia ijou kisei dam na. Hijeh chun, kaninu hi, ama hi kahe nai. Chule kagangpa jong chu kahe nai. Ahinla chate, tute ho kahe poi. Hijeh chun tuna hilai a hi, dinmun khat na dinga chu, pute chu blank a aum ding chu akigel in le, ahoilou ding jeh chu, keiman, apupa mong mong adinmun a dinga, seingam jong kanei deh pon ama aumlou jeh chu, ama hi Lamka langa um ahi. Igamsung u het jeh u chun, hung nom jongle hung theilou ahi. Ama ahung tengle, bol dinga lom, toh dinga lom, ama chun abol e ti chu, kaseidoh nom in ahi. Hijeh chun tuni in, katupa Paohou hi, khosung miten asei soh kei jiuvin, insung miten asei soh kei jiuvin, aphat dan, chule ami ngailut dan, khosung haosa ahi dan jong hi, nasei soh kei jiuvin ahi. Kakipapi le jengin ahi. Hijeh chun apute jong kakipapi uve ti chu kaseidoh nom ahi. Hijeh chun tuni in, kilom tah a, Pathen lhachan natongpa, Pakai lhachapu in, lhanmol a vui lim dinga, um thei jong apute kakipah uve. Mihem chu thi ni aumin ahi, mi jouse kithi soh kei ding ahi. Pakai lhachan avui theilou tampi aumin ahi. Hijeh chun Pakai lhachan avui theilou tamtah aumin, tuna katupa Pakai lhachapun avui thei ding pa laitah hi, kakipapi joh ahi. Hijeh chun tunin, apupa keima in, achunga nolna kanei pon, khomiten nolna aneilou jeh chun, lhankot hi, kilom tah in kahon pe ti kaseidoh nom ahi. Hijeh chun tunin, apite hon, hung untin, ama chu kangailutnau, vetsahna in tungpun gasei mun kate, keima phat houlimna chan chu tante. Um thei ahin, seival a um thei ahin, asei dinga lom pa mong mong um tile aman, toh dinga lom, sei dinga lom um tile, kikheu man in tin, sei kit dan ti chu, achom lama kasei in tin, sei khel na Pakai min kingaidam taute. Kipa um tah, houlimna pute a kona ina jou taphanin, tuna ban na cha lou tin, SVC haosa ho, amahon phat hin kilah ta dingin kahin kouve. Sa le lhang, jet le vei a kona, sopi u le nao hung kalson. Akap te kahu ding le, alunghem te lunghempi a, alhiso te lhihul thehpi dinga hung kikhom. Sopi u le nao nabonchauvin lemna salam kape e. Chule, ja um tah, Minister Pu Kinthem Pu a ipanpi diu, chukit le Sagavu langa lamkai, HPC, TIK, chukit le SVC. Pu hijat sunga lamkai ho jouse jana kape in, chukit le hung kikhom khomite hihen lang, phat le lhanga sopi u le nao nabonchauvin kajana salam kape uve. Saipi Lahang iti hung chendoh ham ti chomlam tah in gasei inge kati le, gamgi phai a pat Koubru laikha khu Pu Luntong u, ama hat lai a chu petition ana se a, British te a kona, hiva hin kacheng uve ti recognition certificate ana kilah doh ahi. Chubanin Pu Paolen in, sa le lhanga sopi u le nao ahin khom in, Khulip, Galbung, Songlung, Sipijang te ho ahiuvin, chukit le Halbung, Theithup, kiti, Pangmol, chukit le Senting ho chu aumsa ahi. Kho 16, 16 village Saitu area tin ana kiform. Chua chun ihung lhakhom uvin, na in tongkhom uvin. Ikhantou dan dan u chu, kho 16 chu tuni hin kho 42 kisoh tai, ti pa chu nahet diu kati. Chuti louvin jong Saitu kho jong chu kho khat chu tuni hin kho sagi kisoh tai ti jong chu ikhantou nau khat ahi, tia ilah diu ahi. Ti chu ahin, ipi chu hijongle, igam u hi anom in, neh le chah apui in, neh hol na jong abai in, imalam jouse a phai toh ikinai uvin. Tah chu inchen khosah hi hoitah a isem thei u. Thinglhang kum dang sang sang a koi ha khan a ikhantou diu ahi. Tunin ivet uva ahile, ikhantou nau chu kho atam in, veng atam in ahi, ti pa bou ahi. Adang hi kamudoh behseh poi. Chuchu ipi jeh a hung kon ham tile, khomite, nu le pate ho hin, chate lamjotna ding lampi hi namsel a sempeh u ahi. Boi talou. Amaho lamjotna ding chu minu mipan asempeh u. Chate joh chu lamjot dinga sem talouva, alampi joh asempeh u. Tia chu amaho kinomsah uva, abo, anop nop akithum u. Motorcycle dei in akithum u, von dei in akithum u, car dei in akithum u, tulang dei dei in ikhangtou cheh cheh uvin. Chua kona hi chate hi mi nung iphah lou ahi. Ana kihambol u ti, chate chu mol vetsah a, Lekha hoitah a simsah uva le tunia hi officer dimset ding ahitai. Ahinla tunin khut junga ga tai kham jong i um pouve. Chupa hi ka vet le ka puna ji in, ka ipi ji jong le chu chu, one side ahi na chu. Tunia athipa i sopiu Paohao ka naopa. Ama jong hi anu le apan nomsa tah a ahin achate. Sum le pai jong kivat behseh louva insung ahi. Ahinla tunia amaho insunga jong kahet thei dinga khat nu le pa kineppi theina nasatah khat chu aum doh pon ahi. Chutobang example chu insung dang jouse, adeh deh a SVC sung, Saitu khosung mite kaseina ahi. Adang dang ho chu, seipong kati. Ipi chu hijongle, hitia chu nomsa tah a, khonate hin, khote hin, khokim laite hin, tia chu nomtah a hinkho ana kimang a, tunia hi, mi nung kiphalou ahi. Hiti a chu, kaga seinom na chu ahile, ichate ho hi lamjot ji joh hilou ti, lampi joh chu sempeh pou te. Dingnang lah a tum diuva le manchah piu ti, amahon kivat tau ti pa chu kaseinom ahi. Ipi chu hijongle, tunia i sopi Paohao hi mipha ahi ti pa chu asei masa hon ahin seisoh kei uvin, mipa phatah ahin, aloinu jong hethem, achate lunggel jong hethem, asopi unaote jong pa chu kitoh dil a khosa mi ahi ti pa chu isei tauve. Ama hi, hinkho nom ahin mang in ahi. Ahinla, khonung in ahung dammo phat chun, Guwahati langa ahung. Guwahati a ahung chun, chomkhat jou chun, stone case anei ti nei RIMS a, Shillong a, aga ki-at in, adam tobang in inlang ahung jon kit. Ahinla, chujouvin, dammona chom in ahin pha in, Guwahati a ahung kijen in, GNRC a. Chua chun, kei le kaloinu jong kaga ve in, Churachandpur kache hon in chun kahin dalha hon in. Khulang kin kache hon kah chun ama jan dam joulou tobang ding dan a dinmun aum jeh chun ahung potdoh in hilanga in mun a lhakhat valpi ajen tauvin ahi. Ti pa chu kei hetdol a kaga sei ahin. Ipi chu sum le pai a kithopi thei dinmun in jong ana kium pon ajeh chu, galjam ngen a kihi in, in kal kichoi a, Guwahati dung hoilai dunga kikhosa khelhuh ahi. Hiti chun kithopina, thei jong dinmun a ana kium pon ahi. Ahinla kahung kile hon, Guwahati a kona jani vel a kahung kile hon jou chun aha dammo e ti chu kaja hon in, hiti chun, Doctor Jamlal chu contact kabol in, ama hin an ni, ni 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 thum aneh lou jeh a chu lhasam val ahi. Nose feeding bol thei ding ham ti pa hi kadoh uva le aman nurse thum ham li ham ahin pui in jan hi nikho tah chun ahung in. Hiva hin kaga che uvin, nose feeding pipe ho chu kathun lut uvin, cha chu, an chu ahet lut uvin. Ahinla, kidang tah le, expect kibol lou chun, kei chun lhakhat beh bon ta chu nikhat um be ding ham tia kana gel ahin, ahinla, jan khang kin chun, keiho jong, ka imut lup lai tah u chun houin pung ahung kivo in, athu chu ahung kiphong tan ahi. Anommo lheh in insung miten jong, ni chujat, lha chujat nana boipi uva, nana jen u ahin, ahinla, mihem program hipon, Pathen program ahi jeh a chu, ama hinkho hi tunia hi kei dalhah u ahitan, hia chu mihem hina chu eiho le eiho ikilhep diu ahitan. Hia chun lunglha hih uvin insung mite. Pathen in naumpi nau tin, tumasanga mana napui u Pathen chun tunung chana jong napui jing diu tahsan um in ahi. Hiti hi chun, naote ho, tute ho nahiuvin, lunglha hih uvin, upa uvin, expect nabol bang chun nahon jong inchen khosa hoitah semdoh ding go uvin lang, chate ho lekha ha sim simsah uvin lang. Hia chu inchen hi hoitah a build up bol ding ahi ti pa chu ahin, chubana kaga sei be nom khat chu hia, tulai hin thil kidang dang asoh in, mi nu mi pa phabep hin achate avui tan. Lou le ai neh jeh ham, ahilou le hinkho nom man jeh a, ipi ham khat, boi a ahinkho kisai a tamtah um in. Ahile tuni in nahon, napa hi aphat che dungjuia, khang che dungjuia chu nakivui u ahi. Hiche phatthei naboh u, nachang uve ti pa chu kasei nom in ahi e. Ti chun lunghem louvin um uvin lang, nahon kitilkhou uvin lang. Tachu, nanu le napi u ahing nalai jin, amaho jong damsel a navettup uva insung a inchen nasem diu in kahin tilkhou nom in ahi e. Ikhat gasei leng, Pu Thangkhopao nu thah nu, Pu Lalsih, aloinu Hoikhovei, Pi Hoikhovei kiti chu tuin Guwahati a um in, keiho in kom ta. Tukum January 26 ni chun kum 100 ahina, lipna kanei uvin ahi. Kuki Worship Service Prayer Group in cha ima kadon khompi uvin, aman ahoulimna a keiho dinga eitaopiu chu ipi ham tile, kanaote ho chengse hi, kachate katute ho hi, Pakai kum 100 hin lhensah inlang, hiche sunga jong chu natna satna beihel a, koima chan jong boipi lou diu, koima chan ajun ae abou lou diu, hita chu damsel a hung khosah theina diu tin eitaopiu ahi. Kagel a le, adih dan dan chu, tunia hi, naopa upa ho bang chu lha ni lha thum tobang ahin boipi u ahitai. Tua chu eiho ikitao uva, Pathen thu idit uva, Pathen dei banga hinkho iman uva, itahsa u jong ikiven diu, ineh ichah uva ikiven diu, iumchan, ikhanchan u, ijingtho, imut u, jan imut ho, routine neitah a ibol uva le, Pathen in eitipeh u kum 100 jong chu ilhin uva, hiche jong chu kipah tah le thanom tah, mi sugim lou beh a hinkho iman thei u ahi ti pa chu ama a konin example in kaga mu. Tu jong hun ching geh in avah lele jing, taona kanei uva le ahung jing in, hiti chun kahol a, alha in, lungmon umpi ngei in, living example, ti chu mu thei a kihinna nu khat ahi ti pa chu kasei nom. Hia chu mi nute hon jong, hita chu, chate ho brought up nauva, pan alah nauva, chingthei tah a na um uva, leiset mihem ihiuvin, khatvei chu thi ding mong ihiuvin, ahinla ihin lai damsung uva chu koima suboi louva, eiho jong kisugenthei louva hinkho iman diu ti pa chu deisahna kaga sei ahin, tunin, tabang phat imu kakipah in, inneite jong chu, sah le lhang in, u le nao vin, nahung lunghempi uvin, na lhasetna uva na hung lhasetpi khom uvin, hitia chu tunia thilong i lhahna diuva, i bonchauva Pathen geldoh a, insung mite dia jong i kah uva, chukit le i kho i veng i gamsung a dia jong, hitia chu geldohna khat ga nei uva, i inchen khosah ho i kisemtoh uva, hinkho i man diuvin kan tem uvin, hiti jeh chun tun ka seipan chu ngai ing katin, ka loinun ponsil khat chu hin choi hen lang, hung hen lang keini side na dingin pon khuna khat hin nei in te. Saitu Village Council haosa hon kan phu diu ahi tai. Keima phat chu hichan chu hitante, kakipah e. Saitu Village Council Chairman Pu Tongmang, Inpipu a kona houlimna ngaitah ijaovin, chukit le haosa hon jong pon ahin khu tauvin. Program thon ave leu chun tua hi forna chu HPC Sadar Hills kiti ahin, ahin, laiya alou theilou program hung kihap um tah jeh a chu, hiche masanga hi Kuki Baptist Convention Men Department te phat hung hiding ahin, Men Department ten phat ahin kilah chai teng le, HPC Sadar Hills ten phat ahin kilah pai dingin phat kahin pedoh tai. Amasapen in, tuni nikho hiche lai insunga ngailut umtah mipa khat in eidalhah nau lunghem um lheh jengin, tuni lungdamsa kin thempu a eipanpi diu, Gambih Pastor toh khompi Gambih Pastor pa, chuteng le lhang sunga lamkai ho, houlhacha ho, chuteng le sah le lhanga hung kalsong sopi u le naote ho jouse nabonchauvin, kangailut nau le kajanau salam kahin peuve. Kei kahung dingdoh hi lungdong maithei ahin, tutua hi Convention Men Department a hi Secretary eitohsah u ahin, kamin hi le lang lhanga eihelou behseh umpon tin jong lang kiphong kating. Kamin hi Reverend Thanglin Haokip. Kei jong chulai Songlunga hi kana peng ahin. Neo a pat na upa ho toh hin hung kihe ahin. Tu jingkah WhatsApp hung kivetna chun, ama eidalhah u chu kiven hile thom ho um mama jengin, jongle ibailo diu ham. Hiche kan jah jah u hin keiho Men Department ho jong hi, date 16 nia pat na hi Lamka langa hi kahung kipatdoh uva, 16 nia hi. 17 nia hi Chassad lang, Polang toh boundary lang khu toll kagabol u ahin. Toll kagabol uvin kan chai nung uvin tunia hi line a chia hile Lamka lang kile kit dinga hi kaum u ahin. Hijongle line kihon talou jeh chun tuni hin keiho jong program chom chom in kalhai uvin hile themkhat jong kahung gei uvin. Tuni hin Convention Men Department hi thing hi u jongle tuni hin Pu President ahin, Men Department President Pu William Haolai ahin, chule Work Committee Pu Pagin, amani toh keiho cheng hi kahung uvin. Ibola kahung uva ham, ahilouleh ibola phat kan thum ham tia hile, Kuki Baptist Convention Men Department in LRC Lom Resource Center ilhanga hin ibol uvin. Hiche iboldoh u agam hi tunin Pu Paohou ahin, chule Pu Paogin ahin. Amani a kona hi, chulai gam nomtah hi, 2017 kum a hi, lamkai masa ho, Reverend Kamboi khanga hi ana kihou uva, teng le ta chu hiche lai mun hi ana boldoh u. Gampi pa khat in eidalhah u ahi jeh ahi. Tunai convention pumpi thalheng a hi, keiho thum hi kahung u ahin. Imacha bol thei chu kinei poi. Hijongle, ngailutna le khotona vetsahna a, pon khat kan kho diu tun, tohkhompi teni hung dingdoh pan ante. Chilanga dingpa hi le tutua Pu President ahin, Lilin Haolai, Haolai khopi ahin. Abana hi le, chilanga ding hi le Pu Pagin Zoyang teng ho hi, work committee hi. Lim jong ga kap vin a. SPC Sadar Hills ho phat peuve. Tuni, nisim 23, lha 7 channa, Pakai kum, kum 2005. Iginchat lou pettah uva, eidalhau, Pu Paohao. Ngailut jal a, hung kalsong. Pathen thudol a, eilhachahpi ho hihen lang, tahsa thudol a, haosa upa, minu mipa, nungah gollhang, cha le naote. Tuni, isopi pau ngailutna jal a, hung kalsong ho jouse. Nabonchauvin Sadar Hills HPC jong chu ahelou ni um khat jong baitah ahin. Haokip People's Council kiloikhomna minin kangailutnau le kajanau, kasahlutnau chibai kahin bol in ahi. Chuti lhon chun, lamkai ho, tohkhompi lamkai ho, ahung ho cheng cheng, hilanga hin hung dingdoh leu chun kipa um inte. Pu Helun ahin, Pa Pao ahin, Pu Seithang ahin, chutah le Pu President HPC, aman phat nalah ding ahin, themkhat, neocha khat, damlou jeh chun, kilom hih jongle, kei chu in ngansi a, kiphatlam lou beh a, ama phalna a hung dingdoh kahi ti jong chu kahin seinom in, hiche lam a hin phat chomcha hung dinpeh uvin lang, ngailut vetsahna in, mi pao a condolence ati dan uvin chomcha hung dinpeh uvin lang. Ngailut umtah Pu Paohao hi Sadar Hills Haokip People's Council kiloikhomna a kum 2024 chun lamkai thah hung kilheng ding ahitah jeh chun headquarter langa konin mi ngansi ahung umin, amaho a kon chun kilhenna ahung umin ahile, amimol cheh, aseithei lou cheh hiu jongleng keiho chu insung mi ho, lamkai ho phatsah le Pathen phatsah iti diu hintin, kum 3, kum 4 a dingin lamkai kahung hiuvin. Kahung kihoulim u, kahung toukhom u, nivei thumvei bep hung toukhom nalai kahiuvin. Ima boldoh jong kanei pouvin, seilhah jong ima umpoi laijin. Hiche isopi pau hi 25 February langa pat chun ahung dammo tan. Ama jong hi Sadar Hills ikiloikhomnauva asum chin ding um hi hijongle, neiching khat ahin. Chele vale na, ahiloule mun chom chom a, tumpon kisem ho a jong hi President pa ahin, tohkhompi dang ho ahin, Treasurer pa ahin. Ama khamkham a jo khamkham a pan alah uva, kana chelhahpi jiu ahin. Tuni hin vangset umtah in aphat lhinglou hin, eidalhah uvin ahile, pohnat um kisa in, ahinla bolthei chu ima um tapoi. Hijeh chun tuni hin keiho in jong Sadar Hills Pathen thilgon a, bahkai khat a, ipu ipa min chu hung che che a, insung min a hung kiloikhom, Haokip chate ho jouse thalheng in, Pu Paohou hi kangailut nau vetsahna in tumpon khat kahin senom uvin, HPC kilolna a chun haosa ho jong akiti in, chutah le, mi jouse vang chu kibol jou lou ding ahi jeh chun, haosa ho apehna lamkai hihen lang, ana lamkai sa hijongle, ahilouva ahile insunga hetthei ding u le nao koi tabang vangsetna muisetna anei tengle tumpon se ding ti chu ikilolnau ahin. Tuni hin ama hi adol tah a, Sadar Hills a haosa khat hina jong tumpon se ding ahin, ani channa a tutu a mopo lah a pang khat ahina jong tumpon se ding ahin. Hijeh chun, 400 500 man ni tah, ni ga choh ding jong chu aphamo poi, hijongle kangailut nau le, insung mite ho jousen angailutna vetsahna in 3000 man khat kahin chouvin, bah ni a hi katom uva insung miten neilahpeh diuvin kahin tem nomin, khatna chu ahile tutu a insung uva lamkai ahina khat ahin, anina a Sadar Hills chunga haosa khat, Haokip chapa haosa khat ahina a kahin tom u ahi ti jong chu neilahpeh uvin lang. Hiche toh lhon chun, chapa Lunginthang ahoulimna chu angaito bang chapang ahi nalai jeh chun asei lha jou poi, hijongle tuni hin, insung mite hon igenthei niu, ihahsat niu hihen lang, ikipa niu, ilolhin niu, ilosap niu hijongle, kivilto ding le kisato ding, kingailu ding nga, mi masa hon insung khat kingailutna thusim aphu pau ahi. Nang jong tuni a hi, hangsan tah a, napa jong mopo khat ahina toh kilhon a, insung mite kahung kalson nau hi, ponsil hapcha hijongle, lungkimpi inlang, lunglitpi inlang, damtheipi inlang, insung kisemhoina, napa tohdoh ho sanga thil phachom tampi, insunga ding le nachate a ding, nakhosunga ding, na u nanao, natu nacha dinga tongdoh dingin HPC in phatthei kahin boh uve ti chu kahin phondoh ahin tin, sei ding tampi um jongle, tampi hin sei talouvin, tohkhompi hon pon chu hin khu uvin tin, keiho phat hichan chu ana hitante. Abana ana cheu tin, tua hi TIK Sadar Veng, amaho banchat le Sagabu, SGABO, amaho jong phat hin kilo pai dingin kahin pedoh e. Amasapen in tuni thi nikho hijongle, mi tamtah pi hilai muna isopi pau William na kin a lunglhah teitei hoi Pathen in veilam khat a phatthei bohna hijin amasapen in Pathen kahin thangvah e. Ani channa in tunia hung kalsong haosa cha ho ahin, chule haosa ho ahin. Chule lamchom lamchom a lamkai hen lang hijongle hung jouse hi tunia i sopi pau, pau hon eidalhahna chung uva nung kalson teu hi insung mi kiten le KIK hung kiti chu KIK thalhengin ibonchau hin limna salam kahin peuvin e. Tunin achom lamlam in sei jeng leng. Tunin idum tah insunga, Tellang insunga langkhat a haosa ahin, langkhat a insung mi ahin, aman eidalhah nau hin, TIK te in jong phamo kasauvin, lunghemna kaneiuvin. Ahinlah tunin, keihon jong imacha bol thei, toh thei kanei pouvin, ahin sei masa sei bangin, Pathen thilgon ahi tia ilah diu mai hin tin insung mite hon jong. Hiche chun tunin TIK General Headquarter langa kon ahin, chule TIK Southern West langa kon ahin, tulai, gal lai, tulai jin, kijotmatna, ahiloule kiviltona hi ihahsa uvin hiche chun koima dang jong pon hijongle, amuna um TIK Southern West ho in, hiche ho jouse thalhenga chu tunia hi keima houlim mo intin, sei mo lheh jongleng kahung dindoh hintin, kahung dindohna chunga jong hin, themkhat kasei be nom ham tia le tunin, loi khat dingin i u, ahilou loi khat dingin nao u, i pu i pau jong hintin, pau hon eidalhahna chung uva hin, mi jouse lunghem uvin, insung mite jong lunghem in, hijongle isei ma bang chun Pathen thilgon ahi tin ilah u hitin. Chule tunin jong Southern West sunga lamkai chanpi ho jong koima behseh ahi, ahung jou pon, ajeh chu hoilang langa kin adong nei toh, chule chulai muna um ho, insunga, tunia insung mite hon khosa hamtang abon lang uva chat lo toh, hitia kisei mo hijeh uvin, tunia keima kachanga kahung dindoh jeng ahin, hiche chun TIK minin bolthei dang kanei pouvin, ngailu vetsahna le homtho vetsahnan, chule lungdamsa lhahdohna dingin TIK minin keiman ponsil lha khat kahin phu nomin, hichu keima phat hung ding ahitai. Pu Igolpau, Pahou umlouna chunga, insung miten lunghemna, lunggimna athohna uva keiho Saitu Area Village Organization lamkai ho, haosa jousen jong, keiho jong kahin pohnat uve ti chu masapen a kahin phon hin tin. Loipau, Pahou hi adammo ti hi akija in. Ahivang kajah nau hi sot be ahi lai in. Kajah jou hin keiho kakihou in, ama private a ve thei jong veu tin. Eiho lhang min jong veu te kati uvin. Tarik 16 nilhah chun aven kache uvin ama phone na ven ana lip thet in. Keiho hin taona kahin manpi uvin, kipa thu adamna dinga kahung kihoulim uvin. Hichun ama jong nomtah in kakihoulim thei uvin ahile, keiho kipah tah in kahung potdoh uvin. Ahinla, hichun ha keihon kin kasei chu, kavailhah nom chu, mipa khat hina in jong nomtah in sah tan, kho jong bol hoisel tan. Hichun dammo jongle, thi jongle, kisih lou ding ahitai ti hi ahin. Hichun kahung kikhen tauvin ahile, ipi tam, mi khat aha dammo in, aham thei lou jeh chun adammo in, tun lha themkhat aphalou me tiuvin, ipi, ahung ham thei ta tiu, ipi sem tiu le, Ka lal che che, ati bang uvin. Jan lha chun keiho hi ka kikhom in, ka tou uvin, ka kihou uvin. I loipa hi tabang nam, adam hei dam lou nam tabang kati uva ahile. Alip thu ve, tulai, eiho thinglhang lou kisem hi ane na hile. Alip thei jeng in dam nante ati uvin. Ti chu ka kihou uvin, keiho ka kipah soh kei uvin, jan lha sacrament ho te chu ka tou uvin. Adam dinga chu ka sei soh kei uvin, dam ding ahi kati uvin, ama alip thu kati uvin. Tuin ka hung kitho uva sa bua uvin le, pa hom tapoi ti kan sim doh kei. Ka gel a ka hile jan lha a keiho kihou toh. Ka vet ni uva ama ana lip ta chun keiho gel a chun Pathen lungset a dim nan tai kigel ahi. Hijongle, leiset hinkho hi, akisei thei lou hitan. Hichun ama ana molliam tan, tunin lhang le mol hon jong, ka ngailu uvin, ka lungset uve ti hi, ka sei nom ahin, chule, mipa khat hin, tulai hi WhatsApp a kisim a ahile, WhatsApp nikum lai, kum ni kilang phat chun WhatsApp ka sim a ahile, haosa ho ha thi he jing e ati uve. Khat pa hin asei, khat pa hin adonbut kit na chun, tam behseh tauva le, ha thi u hi ati. Ka gel a le, ahaosa chu, neh kha nei dan pa pura na hu, asei thim ahi. Hijongle, hichu ahipon, tunin thusim khat la kisei, ka sei nom khat aum e. Thusim khat hi aumin. Masang lai lenggam khat aumin. Hiche lenggam chu, hiche lenggam a chu kum nga nga hi mi khat lenggam apoh ahi ati. Hiche lenggam kum nga apoh sung uva hi, apoh chai chai le, hiche lengpa hi apoh jiuva, gammang lah a khat, lho le thilha sanga tamtah tah khat akoi jiu le, sa gamsa te ho neh chai jiu. Hiche lenggam a pun chu kikhuto jing u. Mipin hiche pa leng a pang le ti chu pang jing ahi. Ahile, mi khat pa hi leng in alhang tauvin ahile. Hiche lengpa chun ipi bol ham tile, kum khat ahung pan in hiche, mipi hon akoi mang jin u gam chu lampi asem e ti chu. Lampi asem in akum nina in, hiche amun ding akoina mun u chu asutheng in sahang ipi hom jouse chu asutheng in, asemtuh in, akum thumna in, in asa, park tabang nom tah se kum lina in asa in, kum nga hung lhin lhin chun tuni hi lengpa akum nga lhin ta, hiche lai mun a chu kakikoi le tai ti uva. Mipi ho hi lunghem tah a kikhuto tauvin u. Lengpa chu ngui che nam tham tin, ahivang lengpa chu kipah lheh jeng in, ka phat kichai tai, ka che ding tai tin ahi. Kipah tam in, hiche ipi ham tile, aman achena ding mun chu akisemtuh phat na chu, leng dang ho chu kicha tia lunglung a vang a chu, hiche lengpa chu kipah tah a, ka leng phat kichai tai, ka che ding tai ti. In nom tah a asah ta. Hiche chu leng phat kichai chu sahang thilha sanga um talou. In nom tah a asah phat na chu, hiche lai mun a chu in nom tah chu aman ajut ding tai a chu kipah ahi. Hichun tunin haosa ho jong hi mi hon neh gu chah gu tamtah um a, pap jeh a dammo a ipi ham khat jeh a, hinkho bei jong, hinkho cham jong um inte ti nante, hijongle, hiche ho jouse lah chu milham lah a jong um in, haosa ho lah a jong um in, hiche lengpa tabang chu haosa ho lah a jong um e ti hi, mi hon jong iga het ji hi kan ka dei in, ka sei in, hijeh chun, tunin loipa u jong hi, aman tahsa jong in chen kisemtup chat tan, chule, kho le veng jong asemtup tan, lhangsung molsung a jong, sum le pai don nang, tu le ka hen nang, kiloikhom ho jouse a jong, ama hi aphamo ti nom lou hel in, hiche ho jouse chun lhingset le apang in ahile, lhangsung lamkai hon jong achunga hin, tuni umlou ni jong le kipa thu kan sei uvin, ka pachat uve ti hi kan sei nom e, insung mite ho, hijeh chun tunin ama umlouna chunga hin, keihon jong ka ngailutna u, ka lungsetna u jal in, nampul khat in hin lha uving tin, hichu keiho phat seina hitante. Saitu lhanga haosa um jouse ama le ngailutna vetsahna ni bonchan ding ho tin, kei le secretary pa in pon kan pu ding hichu tu eiho phat chen hitante. Ahaosa chan khompi Sagabu ho a konin jong ngailutna neitah a houlimna le ponkhuna chu nei tauvin. Tua hin houbung phat ana pe taute, houbung ho phat. Tuni Saitu houbung chule hiche insung a dinga lunghemna le kana nikho hijongle, sah le lhanga nu le pa, u le nao, pi le pu hijat pin, insung mite, houbung mite, ka lhilhonnau, ka kanau lhamon thei dinga mi hijat hung kihoukhompi thei jeh uvin, nangho jouse chunga amasapen in kipa thu kahin phongin ahi. Anina in, tunia in thempu a eipanpi diu Pakai a jana chang gammi pastor pa jong phat hung cha a ahung vailhun thei jeh in, ama chunga jong Pakai minin kipa thu kahin phong kit in ahi. Tu hi houbung phat ahung hi ta lhonin, houbung phat ahung kiti tengle houbung chun ipi asei ding ham, ipi abol ding ham ti chu ahin. Tunia hi houbung sunga hi houbung khat ahiloule member khat chun thina anei ta ahile, houbung chun hiche eidalha pau lung chunga chu ipi chu kibol a, ichan gei chu pan kila ham ti pa chu ahin ahi. Tuni nikho hi Saitu houbung a dingin jong member khat alhomna nikho, lunghemna nikho chu ahin. Hiche toh lhon chun houbung hin amasapen pen hin houbung sunga thina lhun ahile, chini sel nga amasapen pen hin akipolut in, abanin hiti chun hall ima akisan, kong akisemin, chule avuidohna kin gei mo akipon. Chule nilhah tengle houbung lah mopohna lhamonna lenkhom akinei jin. Hichan gei chu houbung mopohna ahi ti chu tunia houbung sunga thina lhun ahile hichan gei chun houbung in mopohna pan akilai ti chu tunia chomcha kahin seidoh hintin, houbung phatna hichan chu kei seinom hintin, abana hin pate ho ahin, chule nute ho ahin, amahon jong phat ahin lah nom diu ahin, hijeh chun tunia phat chomcha houbung phatna keiman houlimna kahin neina hichan chu hintin, seikhel lam nei chu ngaidam ahite. Christa lenggam ngakhom nauva, Christa natundoh Saitu houbung sunga Men Department ho kahiuve. Keima chu hetauvin chairman kahung hi. Secretary pa in hilanga pon choi in lang, nan jut dingin phante. Chule kahin seidoh nom pen chu ahile, kum 2025, 26 chana dinga hi kumbul assembly ana kitoh jeh chun, kideisahna ahilouva deisah dungjui chun mipi voisa kive in, koi jongle pate amu lem um kha ta ahi ahile, Saipi khup khat na khu ding ti hi kiphatsahna ahin. Hia chu tunia Saitu houbunga pate kiloikhom ho in jong kikiloi dungjui uva chu Saipi khup khat na hi kahin khu ding u ahin. Chule Haopu hi tahsa dammona ana um jeh chu hita ding ham ama hi. Hiti chun kaikhomna vang, amin vang hi akhum lut hih lai e. Kamo khat chu. Point vang hung kai kha hih lai hijongle, ama vang chu akisem thah chu ahitai. Dammo jeh hung hin tin. Tuni hin, pate in, kum khat na dinga, pate khat in, Pathen lenggam natohna dinga, kadon u chu ahile pate member khat in, dangka 800 800 hi kidong ahi. Hiche jong tuni hin akisuhtheng tai ti chu kahin phondoh hin tin. Tun secretary pan, pon chun choi in lang, Saitu pate ho mina hiche pon hi lhahna kan pu, keini phat kichai ding tan ahi. Lunghem ni, kah nikho, lungjin nikho hijeng jongle, kadam lai chengin Pathen phattheibohna ichang uvin, ngailutna jal a hung kalsong, sah le lhanga kona ahin, chutengle khosung lhangsung kiloikhomna ahiloule chendol a haosa upa ho ahin, chutengle sopi u le nao, ngailutna jal a tunia aum talou Pu Paohao Haokip in leiset mihem hinkho ahin manna a, achaina pena ahin lhangsapna a, gelkhohna le ngailutna jal a hung kalsong mipite ho jouse, Jesu Christa minin kangailutna salam kahin pen ahi. Tuni nikho hi, thi nikho a hin, akoi chu hijongle, thusei lasah hi ahah jin, kipa nikho ahung hi tengle hi, amit akip hi, adingdoh hi, adingdoh ding hi akithanom jin. Tuni nikho tobang ho hi igel a ahile, adehset a insung mite a dinga hi ahah dehset a kitile kiseikhel pontin, mihem khat hinkho a dinga hahsatna tampi ihin toh dingu ahin, gentheina tampi akitoh jin ahi. Ahinla adehset a insunga ingailut tah iji, icha ahiloule isopi khat in eikidalha kiti hi, leiset mihem hinkho a dinga hi, damsunga dinga hin ahah pen loi hinte tin, keiman lunggel khat kanei jin ahi e. Hiche toh kilhon chun tuni in jong aum talou, ngailut umtah Pu Paohao Haokip in adalhah alung, a insung mite jouse tuni nikho a hin, keima jong Pakai lhacha khat hina a, chutengle Gambih sunga pastor khat hina in kalunghempina kahin phongdoh in ahi e. Insung mite in aseina a chun, khat le ni in ahin phapoh jep in, ipau hi kakile nunga jong chun, achanchin te ho hi, thusim te ho hi kana dong in, ama hi itobang bang hinkho mang ham ti ho chu, adam lai sunga chun ti ho hi kana dong lele in, athu chu neo khat khat kana he in, ajing jingkah, Monday jingkah nikho a hin, keiho jong chu hiche lang mun a hin phat te ho chu mangkhom dingin insung mite toh kihoutohna kanei jeh uva chu kana kisuto lhon in, in mun a hin kahung in, phat te ho hi phat ichan ham khat chu Pathen thu le la te ho a ahin, chutengle ama lhagao dinmun te ho a jong hin kihoulim khomna te ho kana nei lhon in ahile, ichan ham khat chu lungkikhelna te ho, kisihna te ho anei e ti chu Pakai lhacha hina a jong hiche nikho a chun insung mite henga phondohpina kana nei jin. Amavang ei jong leiset mihem akihi in, khonunga ipi hung lhung ding ham ti akisei thei poi. Hijeh chun, ken vang ama hi alhagao hinkho sohcha mong mong inte ti chu keima in assurance 100% kape thei poi. Ahinla ama vang kakihoulimna lhon in, kisihna lungvang apu in, Pathen anga ataovin, akisih in, chutengle ama a konin lungmon le lhamonna kanei in, hitengle kadam lai hinkho sunga chun Pathen lungdeilou lam tampi kaboldoh jong ana um in, nom in kana leng in, ahinla kadamlou sung khonung lam peh hijeng jongle tun vang huhhingna kanei tai. Kadamdoh ahile jong Pathen thu ahin, kathi ahile jong Pathen thu ahin, kadam ahile jong Pathen a dinga kahitai, chuteng le kathi ahile jong Christa a lungmonna kanei tan, kajotna ding kakihet ne ti hi ama kamchenga aphondoh ahi. Pathen loupina chang hen lang. Hiche hi kagel a ahi ahile, thi lah lah a jong tahsan chate in Christa inei ahile thi hi kichat aumpoi kati nom ahi. Koi ham khat a dinga chun, kon khat a dinga chun, thi hi ivetna ahi ahile, tijat tah le genthei tah a, alaitan aumin ahi. Kon khat loi kit chu ipi ham iti ahile, kipah tah in mai lhaisel in, mai vahsel in athi jong aum kit in ahi. Hiche hi vetna ahile Christian ihinauva tahsan chate hi ipi dinga Pathen ihou u ham tile, thi nung tile kinepna pa hi inei uvin ahi. Mun khat penpen ijot ding u ihe uvin ahi. Ilhang sung uva Saitu a miching thei tah amin vang seipong katin. Aman thu khat eina seipeh a chun ipi asei em tile, mihem hi ichan in kibol thei hen lang, kihat hen lang, kihao hen lang, ibol thei lai um jongle, ithi ding kon laitah a, ibeidon laitah a khun thu ni akikou, akisei ati. Hiche chu ipi ham ti ahile, Pathen iti louva le, he no tin akikou teitei ati. Hiche hi ipi seina ham iti ahile, ama seidan a chun, ibeidon laitah a ikingapna ding aumlou khat chu akigeldoh in, ina gelphah lou, igeldoh chu ipi ham ti, Pathen ahilouva le, inu tailou hi akigeldoh pon, akisam teitei jin, ithi ding kon le akisam. Hiche kagel ahile tuni in, Pathen tia mai lhaitah a, lung lhaitah a, khonung tengle ilhagao hinkho sohcha ding ahitai ti kihetchetna ding mite a ding vang, thina kiti hi akipatna bulpi ahin, vangam kot kihonna amasapen chu ahung hi khan ahi. Hijeh a chu tuni in Pathen thutheng hiche toh kilhonin, Pathen thutheng mun khat kahin simdoh nomin. Hiche chu ahile, John lekhathot khatna, bung 3, chang 1 le chang 2 kahin simdoh nomin ahi. Veuvin, Pan eingailut jeh hi itobang hitam, Pathen chate eisah tauve. Chule eiho hichu ahi jong ihiu ahi. Hiche jeh a chu vannoiyin eiho eihet lou u ahi. Hichu ama ahet lou jeh u ahi. Ngaite ho, tun eiho Pathen chate ihiuve. Chule ipi ihung hi dingu tun akiphongdoh hih laije. Ama ahung kilah teng eiho ama bangbang ihi dingu ahi, ti chu eihon iheuve. Ajeh chu ama aum bangbanga chu imu dingu ahi. Pathen in athutheng isimdoh nau thuneipa in ibonchauva dingin phattheiboh peh u hen lang. Hebrew bung 9 chang 27 a khun isimdoh ahile, mihemte dinga khatvei chu thi a, chujoule thutanna a hung um ding chu gotsa ahi, tin aseijin ahi. Tuni in jong, koiham apa, asopi, anu, ahingnu, ahilouleh ahingpa thi ni a kipah a, thisoh louva, vah lele a, kichom lele a um dinga, koima leiset chunga um ponte. Hijeh a chu tuni hi, tahsa mihem hina chu, ikah nikho ahi. Ilhaset nikho ahi. Imui nikho ahi. Hijeng jongle tuni in, lungmon le lhamonna dihtah inei theina dinga chu, ipi ham angaicha pen kaseidoh nom chu, chan chunga lunglhai kiti hi apoimo mama jengin ahi. Tuni in jong kaseidoh nom khat chu, mun khat a hin thina a hin kaga che. Pastor vang kahi naipon, hiche lai mun a chun, kachena a chun, thinglhang lang ahi. Koiham khat hi insung a hin akitom, akitom tom jengin. Hiche langa program bol thei lou chu chen hin ka um uve. Ipi jeh ham tile, na in gap, na chapa gap dinga, aphat louva na thi ham tia chu kitom ahi na. Chuteng le aman asei chu ipi ham tia le, ipi dinga Vo Pathen, aphat louva hi ama hi na la ham, ka lung adam poi ati e, kitom ahi. Alung chu na mong mong, alung na chim lou hel hi ding dan le kilou ve. Ahinla tunia ka seidoh nom chu, mihem khat ihi nauva, o, i pau hi, i pu Paohao hi, kum 56 ham khat bou ahi nalai jin. Chomkhat vei hi dam thei nalai le, ti hi mihem lungdei khat chu ahi ne. Ahinla, Job langa khun i vet a hile, leiset chunga mipa hinkho hihen lang, chate hinkho hihen lang, ganhing ho jouse hinkho hi Pathen khut a um ahi ati ne. Chuti ahi ahile tuni nikho a hin, hitabang mihem khat hina i deilou te ho jong hi ahung lhun jing hi, o Pathen thusahna noija ama loupina kilahna dinga hung soh ahin, imaban hinkho ding u chu Pathen in aman hin ngaito nante tia chan chunga lunglhai dan hi i kihil ding uvin Pakai minin kahin temin ahi. Ijeh inem iti ahile Hebrew bung 9 chang 27 a chun, mihem khat chu khatvei athi ding chu ahin, chuteng le hiche thi jou teng le chu Christa anga, Pathen anga thutanna noiya adin ding chu gotsa um ahi ati. Tunin vang hitabanga mihem khat ihi nauva, iti teng le ithi ding u koima da kisei thei. Pathen thusahna noija thil jouse i dei le deilou thu umlouva, Pathen in eiho a dinga atahsan chate a dinga aphalam lama eiho eidohpeh u ahi ti hi i geltoh tho ding uva, chuteng le i san them ding uvin, insung mite henga kahin tem nom in ahi. Chule John bung 3 chang 1 le chang 2 a ihin sei nauva chun, ihin simdoh nauva chun, ahi dia Christa a kangailut insung mite ho, ihin simdoh nau John bung 3 chang 1 le chang 2 a chun, i Pakai u Jesu Christa ama kamchan tah a asei ahi. Hiche chu ipi ham ihin jasuh kei tauve. Kangailu uve, ati ahi. Chuteng le Pathen cha ihiuva ahi ahile, tun kiphongna ihi joule, nikhat teng le Christa ama, amithengte puiya ahung teng le, ama bang banga eiho jong ihi ding u ahi ti hi ipi aseina ham iti ahile, tahsan chate chu Christa loupi tah a thoa vana akaltou banga, eiho jong chu Christa toh ikilamtou uva ahina bang banga Christa toh ikimuto ding u ahi ti pa hi eiseipeh nau ahi. Hiche chu tunia tahsan chate nang le kei itahsan nau, ikibulphu nau khat chu ihi ahi. Hijeh chun tuni in adam lai cheng eiho jouse in jong tunia isopi pau, ingailut tau, insunga ipu pau, ipau, ihen lang, chuteng le khosunga dinga ihaosapu, ijeng jongle ama hi Pathen thusahna noiya chun, dungjuiya chun ache masa ahitan, Christa ahina bang tah a mu dinga chu ama hi ana che masa ahitai ti pa hi iseidoh nom uvin ahi. Tuni in jong adam lai cheng eiho in jong idam lai sung uva hin nikhat teng le tunia lungdamsa i-up bang bang uva hi, midang hon nang le kei ilungdamsa u hi ei-uppi ding u ahi. Hiche phat te ho chu ahung lhun masanga Pathen ngailutna, Pathen in hinkho eipeh nau phat chomcha sunga hi Christa ahina bang banga mu thei ding le, chuteng le kipah tah le thanom tah a Christa alenggam loupina lut thei dingin hinkho iman theina ding uvin nasatah in eiho in jong pan lau hite ti pa hi ikitem nom uvin ahi. Hijeh a chu insung mite in jong tuni nikho a ikanau, imusit nikho hijeng jongle, Jesu Christa ama kamchenga kona hi isimdoh nauva kona chun lungmon le lhamonna ikihol ding uvin Pakai minin ikitem uvin ahi. Chuti ahi jeh chun insung mite kana le lhisona alunghem nau chuteng le mabana ahinkho chuteng le alamjotna ding te ho jouse Pathen in umpi jing jeng hen lang, akana lhisona te ho, mitlhi te ho jong hin thehhulpeh hen ti chu keima Pakai lhacha khat hina a kadeisahna kahin phongdoh in ahi. Hichan chu hintin, phat jong kahung sot tan, hijeh chun atou ho jouse jong itou thim ding u jong tahsan lel ahi tapon, hijeh chun hichan chun hin ngai inge katin. Ngailut umtah sopi deitah te ho, ahung kikhom ho jouse henga ahin, chuteng le Christa a kangailut tah insung mite ho henga kaseidoh nom chu ahile, tua hi hiche ipu u, ipa u lungdamsa hi in muna kona lhan lama vuilem dingin keima Pakai lhacha Pastor Pa Gomang Chongloi jin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin lhandohna kanei tan ahi. Hiche toh kilhon chun, hiche isopi pau, ingailut tah u, aum talou u, ama lungdamsa te ho hi in muna kona akipuidoh nung teng le, ama lim le mel pu a kilem a kiphong a um theilou ding ahi tia keima Pakai lhacha Pastor Pa Gomang Chongloi KBC number 4 in Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina gahchahna kanei tan ahi. Pathen in amin theng te ho panpuma iphondohna te ho eiguilhungsah u hen lang, tun eiho jousen jong ibon uva ilhahna ding uvin, itounau muna kona ana dingdoh soh kei u hitin, la khat ana sau hitin, hiche la isah sung uva hin gollhang ho ham ahilouva ahile amopo thei hon hiche langa isopi pau, Pu Paohao lungdamsa kikoina hi hin semtup dingin Pakai minin temna le hetsahna kanei ahi. Kaile, kaile, insung mite ho, ana kiting dom u hitin. Kipa umin, umte ho jong phatecha in semtup ma um ta jeh in, Pathen thangvahna le loupina ipeuvin. Tua hi lhan langa ina che ding u ahin, hijeh chun ngailutna neitah a hung kikhom khom mipite henga kaphondoh nom chu ahile, atamna thei chan a, ache thei chan in, hiche lhanmun langa jong vuilemna kina kalsong dingin Pakai minin temna le hetsahna kanei jin ahi. Pathen henga taona ana nei ute, tao ute. Kahinnau le kadamnau, kahung kondoh nau le kakile kit ding uva, eingailu jing uva, hing jing vana hung kapau Pathen, Pakai, nathuthenga kamu pan uvin, leiset mihem ma kahung pen uva, leiset mihem hinkho hi Pakai Pathen, gentheina le hahsatna, kana le lhisona a Pakai, adim dan te ho kamu uvin, achung chona chun, adem del dan te ho jong Pakai kamu uvin. Lou jaova hampa pah bang bep bou ahi, tin eihil uvin ahi. Mun khat dehset a chun Pakai Pathen, ka program te ho kachai tokah se nakhut thenga kahin lhan in, nangma kaihoina neichansah ding uvin tia, hijeh a chu ka Pakai Jesu Christa mina kataovin ahi. Amen. Hetkhel jeh a, ana kisei khel hintin, lhanmol lang hitalouva, hiche lang in tom langa hi, hiding dan ahi e. Hitabanga, ingailut tah u. Dang chu sot ni mit. Ahao, lou, deu, sa. Ati cha a koi tup theina dinga, tha le jung te ho ana senga, pan ana la, gollhang ho chunga kipa thu iphong uvin ahi e. Pathen in amaho jouse jong athina, hen ti chu phongdoh nom uvin ahi. Pate ho, ipat masang uvin, keiman Pa henga taona hin nei jing kate. Eingailu uva hing jing vana um ka Pau Pathen, tuni nikho ahin nangma thusahna noija, hilai mun hi Pakai Pathen, phat chesa dangte hoa lam chom chom in ana kimang jeng jongle, tuni nikho ahi nangma thusahna noija kangailut tah u, aum talou Pu Paohao chunga thina chun vai ahin phong jeh in, nangma Pakai nathute ho kapeldoh thei pon, aguilhunna dinga hiche lai mun hi kahin man ding. Hiche lai mun hi Pakai Pathen, nangma loupi tah a mithengte nahin pui ding te, keihon jong kipah tah le thanom tah a, loupi tah a kathodoh nau le, nangma toh Pakai kakilamto uva, nahina bang banga kamu thei nau ahi thei ding, phatthei hin boh dingin tia hijeh a chu ka Pakai Jesu Christa min in katao ding ahi. Pathen thu hi mun khat ana simdoh ute. First Corinth bung 15, chang 42, 43, chuteng le 44 ana sim u hite. Chutobang ma chu athi ho thokit jong hiding ahi. Monmang thei a kitu ahin, monmang thei louva kikaithou va ahi. Manmo a kitu ahin, loupi tah a kikaithou va ahi. hatmo a kitu a ahin, hattah a kikaithou a ahi. Tahsa vou kitu a ahin, lhagao vou kikaithou a ahi. Tahsa vou aum a ahile, lhagao vou jong um a ahi. Pathen in athutheng asimdoh nau, athuneipan iboncha keiva dingin phatthei eiboh piu hen lang. First Corinth bung 15 sunga ihin simdoh nauva chun, hiche ingailut tah u isopipau hi Pathen in mihem hinna ding ateppeh banga chun, alunglhaina tah a hiche leiset a alenna sung hi Pathen thusahna noija alhinsa a, ahinkho alahmang ahitai ti hi muthei dolin aumin ahi. Hiche toh kilhon a chun, isopipau hi leiset a kona kisem chu leiset a kikoi ding ahi, atia kisei ma bangin, i Bible uvin jong eihil uvin ahi. Hiche toh kilhon chun, tuni a Bible in eihil u ahi toh kilhon a, hiche muchi kitulut hi Pathen nikho theng teng le loupi tah a kaithou a, lhagao vou a kaithou a um ding ahi, ti hi tunia hung kikhom ho jouse in jong itahsan u ahi. Hona, keima Pakai lhacha, Pastor Paogomang Chongloi in Pathen thu guilhunna dingin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin vuilimna kanei tan ahi. Hiche toh kilhon chun, tunia hung kikhom khom mipite hon jong leiset mihem ihinauva kikhen lou theilou ihi pouvin, ingailut nau chuteng le ihomtho nau chuteng le lei chibai achaina pen a ivetsah nau muthei a ibol thei sun u, leiset neo khat khat ana lau hitin, ana sep lou hite. Hey, hey, hey. Langa, langa. Na kongbul ho langa hung kikhin jep bo. La khat hin hol uvin lang. Mipite hon ana sah khom u hitin. Hiche sah sung uva hin, gollhang hon hiche pu hi ledipna nahin nei diu kahi. La chu imu uva le ana sah u hite. Camera le. Video camera. Langa chu kong di ba ha. Panmun hi gel sangin song atamin, gollhang ho natoh dan jong hi vetna hile asal jou behseh poi. Deibangin ahi thei poi, hijeh a chu ahin vuh dip ngal u ta ahi ahile, hichan hin vah khat in ana ngau hitin, mipi hung kikhom ho jouse in, hiche chu ina hethem ding u hitin, phat chaina khat hiche lai mun a hin ana sem u hitin, ichai teng ule, gollhang hon hoitah a ana sem kit ding uvin, ana continue ding uvin, kitem lon uvin ahi e. Chun, Pathen in ingailut tah u aum talou, Pu Hao Haokip lungdamsa te ho jong, phatecha a, kitup keicha a, koidoh tia ikoi jing uvin. Pa Pathen, thangvahna le loupina ipeh uvin ahi. Hiche toh kilhon chun, keima in, hiche lai cross chunga kijih hi, hin simdoh ing katin, hin simdoh ing katin, kasim chai chai teng le, tohkhompi, Pakai lhacha, houbung sunga head deacon pu in, phat chaina ahin nei le, hiche lang in mun langa chu, ina che thei u ahitai ti chu kaga hetsah nom ahi e. Keiman Pathen loupina dingin, simphongna hin nei jing kate. Rest in peace, late Pu Paohao Haokip, born on 17/10/1968, expired on 23/07/2025. John bung 11, chang 27. Kahung kondoh nau le kahung nunglhung kitna dingu Hatchungnung Pathen, naloupi behseh jengin kakipah uvin nang kathangvah uve. Tuni nikho a, hiche insunga kapu pan thina ato jeng jong, thina chu nana pudoh lou le tunia koima thilou ding ahi jeh in, nang loupina kahin peuvin ahi. Tuni nikho a kapu pa, alungdamsa kamsasa nau hin jong boina imacha aumpon, tu phat chan geiyin vuilim jou theina kahin nei tauvin ahile kakipah uvin nang kathangvah uve. Gollhang te ho ahin, khu an ngaina uva kisukhah tohkhah na jong aumpon, Pakai. Bitkeicha amaho jeng jong nahoidam jeh in nang kathangvah in ahi. Pu Pathen, tu phat na hiche lai muna, hiche kapu, kangailut tah u, kahin vuilim nung jeng uva jong, Pakai, khol mun lam, in mun lam kahin jot kit ding u ahin, na Lhagao Theng in neilhonpi uvin lang Pakai. Maban in jong nangma in, kamalam program ho neimapui jing jeng tauvin tia, nahenga kipa thu seiya kataona ho jouse, hingjing ka Pakai Nazareth Jesu Christa min in neisan un. Amen. Ngailut tah, tunia hiche laiya ka u Paohao in eidalhahna chung uva eihung kikhoppi ho jouse, nabonchauvin Pakai mina, nachung cheh uva kipa thu masapen kahin sei nomin, phat kinoh tah ding jong katahsan in, hijeng jongle chomcha khatcha jongle eihoulim lou ding chu, kalunggel kim thei lou ding jeh a chu phat hi kahin kithum ahin, keima atahsa tah in hung jao thei ta hilou jongle, mipi hon hiche laiya kahin seidoh nom cheng ho hi, eina ngaipi hamham nalai uvin lang, ka u hi, tunia eidalhah nau hi mihem hina in, nasatah in insung mipite ho lungthim haona kanei uvin, lunggel nasatah in ana in, hita jongle langkhat a igel ji tengle, mihem chu khatvei tengle kithi soh kei ding ahi ti chu ihe soh kei uvin. Hiche dungjuiya chu tunia hi, kagel ji tengle, Pathen in agon a program ho jouse chu aguilhun na ahi tin jong kagel in. Ama damlai sunga hi, pasal hina khat na kavet ji tengle, kakipana tah khat chu houbung dunga jong, secretary dung ho bang ana toh in, houbung a apan lou kah le Saitu village joint, ipi seida, joint a kakipoh nauva chulai jong ama vice president ho bang ana pangin, chutah le phung langa jong tukum lang chun ahung pangin, hiche ho kagel ji tengle, ahung pen lo leiset chunga, Ama jong alolhing nai tin kagel in. Hiche chun lungmonna jong neocha cha kanei jin. Ka u, keima jong hung te ding kakigong in. Tujan jingkal ti le tan tin, pung 2 don a chu eidalhah u kana jah phat un. Hiche chu insung mipite jong kol man lou in keiman jong flight ticket ho direct Dimapur a dinga kana vetna le, ama pen a chu 12:25 PM a hung kipan ding khat aumin. Hiche jong chu ahung a le pung 3 ho ahin lah nalai ding, Dimapur a kona hung kiche son kit le pung 6 ahilou le pung 7 lang chu lampi hoisel a kilhun thei la um lai ding ahi jeh chun, hiche tailou a, Mao lang ho jong lampi aset thu ho bang asei uvin, ahung masa ho jong aboi cheng uve ti ho kajah phat na chun, katupa Kaikin toh kakihoulim lhon in, kei kana gel a chu program ho chu halkhat delay thei ahi a le, Dimapur kahung phah a le, katute mangcha ho hi akoi ho in ahung thei penpen khat in jong Winger a hung poh jeng thei ahile chun kan dal hamham thei dem tia kana kigot ahin. Hijeng toh jongle lampi ho aboina idan ho kihet phat na chu, a program chu saotah hin suhsao ding ti jong chu, ahahsatna ho chu tampi katupa toh, Kaikin toh kana kihou lhon in, hiche sanga chun, kei jong oltah in, mipi hon noptah a, ngailut tah a aup theina diuva phatcha kichai thei ding joh chu gel taute kana kiti lhon in, kei chu kei hung kithah gon ding a chun kana kigel lhon in, hiche chu hintin, kei kahung theilouna thu chu nommo kasa mama jeng in, hijongle langkhat a kagel le, tulai a Manipur a boina inei ho jouse jong hi kana musoh kei in nikhat teng le, thina manna insunga um jongle, aphatcha a kidel jou lou ding ti jong chu kana tahsan jeh a chu, hahsatah in, May lha lang ta, chulai chun ka upa Guwahati a kijen lai chu keiman jong adam lai kachangset in kahung in hiche chun, ama jong kana boipi uve, kachate ho Ningpiling toh, katute Lhungin ma adang dang ho ka unu toh hin, hiche ho chu kagel ji teng le, o, tuni hin ka u lungdamsa achunga lha thei hilou jong leng tin keima jong kakilhem in, hiche chu langkhat a kagel le, keima jong kalung among in, achung chuna Pathen koma ana kitao jing kei chu, ama jong phat chomkhat anei thei a, Pathen min pana aman jong adam sunga hi, akamchanga Pathen min pana tute chate ho atilkhou a, aman jong alung sunga, tisei dia Pathen avahchoi a, Pathen koma, Pathen phatna le hatna ho hi ahin phondoh ding pa hi, ana kingaisang pen le Pathen koma ana kithum pen chu ahin, pastoral counseling ho jong ana um in, hiche a katupa hi kin hin jong ahin sei in, aman jong nasatah in Pathen atahsan dan ho chu asei in, thina chung jongle tuni a hiche chu aga pen hin adam sunga eidalha ta jongle, hiche chu ana kideisah pen hin tuni a aman eidalha ta jongle, lungmonna kanei. Thina chung jongle Pathen kathangvah nalai in, mavana insung mipite ho naote hi, ka ute hiuvin, lungneo imacha neilou chu Pathen koma jong ina taonau le kihoulimnau jong chu athupi pen, itup pen u chu ahin. Thathang pa in Pathen atahsanna idalhau chu eiho dinga ideisah pen u ahi. Sia chu ka jong bol talou diu ahi, mihem hina chu. Ipi ham, lainat um tho jongle, ilungtup pen u chu Pathen in eisan tho te ti hetsoh kei diu ahi. Kachate ho chu, ka ute, ka nute ni ho, kana boncha kei uva, ilungtup u guilhung ahitai ti chu seidoh nom u ahin. Napa hi, ka u Haopu hi, mi jousen angailu in ken jong kana sei jin, adam sunga tu chung jong chun, totna tabang in, he u nang hi, leiset chung hi, mi nunnem ho, mi lungning hon alo ding ahi ti hi adih e. Lunghanna thei, lungnatna thei tampi um le nang hi, nana do hamham jin, Na malam jouse hi kan vet ji tin le, mi bol thei tah tah, mi ching thei tah tah sangin jong, na ginchat sangin na malam ho, na thilbol ho jouse ahung vang ji, na machal ji e kati le, ama jong chu a message su jin, ama jong thu hasei behseh lou hin. Ahivanga, eihesoh kei jeh in mihem thinlelna tampi um jongle, ka u, chule sopi pau hi, alungnik dan le, mi phatah ahi dan ho chu eihesoh kei in tuni a ahung kikhom ho jouse, nu le pa, u le nao, pi le pu te ho jouse, chulai a toh le tham ding tampi um intin, chu ho jouse nan dalha uva, insung mipi te le ka u pau ho ngailutna jal a nei hung lhahpeh jeh uvin jong, avel in achaina dingin kipa thu kahin sei in, phat jong achom jeh in, adang jong tampi jong hin sei dang kating, hichan chu hin tin, ka insung mipi te ho jong lunglet kipeu tin, Pathen a ikingai diu, Pathen a ihat be cheh cheh diu, Pathen in itaonau pa chu asang tai. Tuni in i u i pau vin eidalha ta jongle lungmonna inei diu ahi ti chu achaina a, Pakai mina insung mipi te ho kan tem in tin, chukit le katu kachate ho tuni a program hin sem ho chule video lang ho jong recording um e ti ho jong kaja in. Hiche lai a nangho jal a, napu te ho, napa te ho hi kahin jou hamham u ahin. Kahin kineppi uvin, kahin kipapi behseh uvin, ahung kikhom mipi ho jouse le tute chate ho jouse Pathen in thilpha ibolnau chunga ajat jat in blessing eipeh ta diuvin Pathen koma kahung taove, hichan chu tante, kakipah e.